Bandaríska rokkhljómsveitin Slayer hefur stefnt tónlistarhátíðinni Secret Solstice fyrir að hlunnfara sig um 16 milljónir króna. Reykjavíkurborg styrkir hátíðina og málið verður tekið fyrir í borgarráði í næstu viku. Ágreiningur innan starfshóps á vegum félagsmálaráðherra kemur í veg fyrir að tillögur bætta stöðu öryrkja verði lagðar fram. 3 milljarðar eyrnamerktir verkefninu bíða úthlutunar. Samkvæmt nýjum skilnaðarlögum í Danmörku þurfa hjón að sækja námskeið áður en lögskilnaður getur orðið. Lögunum ætlað að tryggja velferð barna og jafnan rétt foreldra. Innleiðing jafnlaunavottunar á Íslandi skýrt dæmi hvernig hægt væri að ná jafnrétti kynjanna í heiminum fyrir árið 2030. Þetta segir framkvæmdastjóri Jafnréttisstofnunar Sameinuðu þjóðanna. 11 hljómsveitir keppa í kvöld til úrslita í músíktilraunum í Hörpu. Þetta í 37. sinn sem keppnin haldin. Gott kvöld. Tónlistarhátíðin Secret Solstice hefur ekki greitt rokksveitinni Slayer tæpar 16 milljónir króna fyrir tónleika hennar í fyrra. Hljómsveitin hefur stefnt hátíðinni fyrir dóm. Bandaríska þungarokksveitin Slayer er heimsþekkt, hefur verið starfandi hátt í 40 ár og sent frá sér 12 plötur sem hafa selst í milljónum eintaka. Sveitin var aðalnúmerið á Secret Solstice hátíðinni Laugardal í júní í fyrra. Nú hefur umboðsaðili sveitarinnar stefnt hátíðinni vegna skuldar upp á rúmlega $133,000 eða tæpar 16 milljónir króna sem meiri hlutinn af þóknun sveitarinnar. Gjalddagi kröfunnar var 4. júlí í fyrra og þrátt fyrir innheimtu tilraunir hefur hún ekki fengist greitt. Secret Solstice sem samning við Reykjavíkurborg til ársins 2020 en borgin styrkir hátíðina. Jón Gunnar Ásbjörnsson, lögmaður umboðsaðila Slayer, skrifaði bréf til borgarinnar málið, þar sem kemur meðal annars fram að auk þess að hafa ekki greitt áðurnefnda kröfu, hafi forsvarsmenn hátíðarinnar haldið eftir 20% af tekjum Slayer til að standa skil á staðgreiðslu til skattayfirvalda. Ríki skattstjóri hafi hins vegar staðfest að vörsluskattinum hafi ekki verið skilað. Í bréfinu það sagt brot á lögum staðgreiðslu opinberra gjalda. Sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu hefur í tvígang gert árangurslaust fjárnám hjá Solstice Productions sem séð hefur rekstur Secret Solstice. Þá hefur verið greint frá því í fjölmiðlum að fjöldi fólks og fyrirtækja hafi ekki fengið greitt fyrir vinnu sína hjá fyrirtækinu. Nú hefur nýtt fyrirtæki Live Events tekið við rekstri hátíðarinnar og gert nýjan samning við Reykjavíkurborg. Hljómsveitin Reykjavíkur Dætur vakti athygli á því í febrúar að hún hefði ekki fengið greitt fyrir að koma fram á hátíðinni í fyrra. Af því tilefni var haft eftir Víkingi Heiðari Arnórssyni, nýjum framkvæmdastjóra Secret Solstice, að gert verði upp við alla listamenn af síðustu hátíð. Slayer hefur stemt bæði nýja félaginu, Live Events, og gamla félaginu, Solstice Productions, vegna málsins. Í skriflegu svari til fréttastofu segir Víkingur Heiðar að málið sé Live Events alveg óviðkomandi. Ekki hefur náðst í Friðrik Ólafsson, stjórnarformann Solstice Productions. Í áðurnefndi bréfi lögmannsins kemur fram að mjög erfilega hafi gengið að hafa upp á aðstandendum hátíðarinnar í fyrra, senda þeim bréf og birta þeim stefnu. Secret Solstice hátíðin verður haldin í Laugardalum í 5. sinn í sumar og þar eru engin smá nöfn á dagskrá. Nægir þar að nefna hljómsveitina Black Eyed Peas, Robert Plant söngvara Led Zeppelin, Sugar Hill Gang og Rítu Ora. Í bréfinu segir að umboðsaðili Slayer eigi bátt með að skilja hvernig það geti staðist að til standi að halda hátíðina með heimsþekktum tónlistarmönnum þegar ekki sé búið að gera upp við aðalnúmerið frá því í fyrra. Óskað sé eftir afstöðu Reykjavíkurborgar til þessa. Bjarni Brynjólfsson, upplýsingafulltrúi Reykjavíkurborgar, segir í samtali við fréttastofu að málið sé til skoðunar hjá borginni. Fjallað verði það í borgarráði í næstu viku og að þá ætti málið að skýrast. 2,9 milljarðar eru eyrnamerktir kjarabótum örorku lífeyrisþega í fjárlögum en ekkert bólar á tillögum starfshóps hvernig best sé að nýta þá fjármuni. Tæpt ár síðan starfshópurinn var settur á laggirnar. Starfshópur á vegum félags- og barnamálaráðherra var skipaður í maí í fyrra og átti hann að skila tillögum breytt framfærslukerfi almannatrygginga sem styður við markmið starfsgetumats. Honum ætlað að leggja til hvernig megi nýta þá fjármuni sem eyrnamerktir eru í kjarabætur handa örorkulífeyrisþegum í fjárlögum þessa árs. Þetta eru 2,9 milljarðar króna.
Beðið er eftir tillögum hópsins sem það hvernig skynsamlegast að nýta þá fjármuni svo þeir gagnist best. Það hefur komið fram hjá Öryrkjabandalaginu meðal annars að þeir hafi áhyggjur af ákveðnum hlutum þarna sem að lítur að því með hvaða hætti þetta verður unnið í framhaldinu og það er bara okkar að hlusta á þær áhyggjur og hlusta á þau varnaðarorð og við höfum verið að gera það og undirbúa með hvaða hætti við getum brugðist við því. Í hópnum eru stjórnmálamenn, fulltrúar samtaka atvinnurekenda og samtaka launafólks á vinnumarkaði ásamt fulltrúa frá Þroskahjálp og Öryrkjabandalaginu. Samkvæmt heimildum fréttastofu er ágreiningur á milli aðila innan hópsins sem kemur í veg fyrir að tillögur séu lagðar fram. Þuríður Harpa Sigurðardóttir, formaður Öryrkjabandalagsins, segir að allir í hópnum séu sammála að breyta þurfi almannatryggingakerfinu. Hins vegar sé himinn og haf á milli aðila með hvaða hætti sé best að gera það. Lítið traust sé til stjórnvalda í þessum málum. Já, það hefur auðvitað komið fram að það hafi verið áhyggjur af starfsgetumati og með hvaða hætti það yrði innleitt, á hvaða hraða það yrði innleitt, hvernig okkur tækist að gera breytingar á vinnumarkanum til þess að bregðast við og við höfum verið að hlusta á þessi varnarorð og leita leiða til þess að bregðast við þeim. Hvenær ætlaði að bregðast við þeim? Já, þetta bara í þessari vinnu og ég held að það sé kannski ekki hægt að festa þannig nákvæmlega en ég held að þessari vinnu þarf að fara að ljúka. Hið minnsta 70 eru látin eftir umfangsmikil flóð víða í Íran undanfarnar vikur. Ríflega þriðjungur af öllu vegakerfi landsins hefur skemmst eða eyðilagst í flóðunum. Fordæmalítið úrhelli er valdur að því að gríðar mikil flóð hafa sett allt úr skorðum á stórum svæðum í Íran undanfarnar vikur. Hið minnsta 70 hafa farist í flóðunum og tugir þúsunda hafast við í neyðarskýlum eftir að fjöldi borga og bæja hefur verið rýmdur. Þá eru ótaldar skemmdir á innviðum. Hátt í 100 brýr hafa sópast burtu í flóðunum og 12.000 kílómetrar af vegum hafa skemmst eða eyðilagst í hamförunum. Það ríflega þriðjungur af öllu vegakerfi landsins. Og ljóst að uppbygging getur ekki hafist strax því ekki útlit fyrir að úrhellinu linni í bráð. Miklar rigningar voru í kortunum fyrir daginn í dag og á morgun. Hvergi í veröldunni hefur fullu jafnrétti kynjanna verið náð, þótt stefnt sé að því á heimsvísu innan 11 ára segir framkvæmdastjóri jafnréttisstofnunar Sameinuðu þjóðanna. Ísland geti þó verið mikil fyrirmynd annarra þjóða. Eitt af heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna sem tilstendur að ná fyrir árið 2030 er að ná jafnrétti kynjanna. Það markmið var á meðal umræðuefna á ráðstefnunni Framtíð vinnunnar í Hörpu í gær, en ráðstefnan var haldin í samstarfi Norrænu ráðherranefndarinnar og Alþjóða vinnumálastofnunarinnar. Á meðal þeirra sem töluðu á ráðstefnunni var framkvæmdastjóri jafnréttisstofnunar Sameinuðu þjóðanna. At this point in time, not a single country in the world has achieved gender equality. And although the Nordic countries are very advanced, they're at the tipping point where if they did a little bit more and led with their leadership, the world would be, at least in some countries, have achieved gender equality. Banerjee segir að miðað við hversu hægt breytingar verða í heiminum, sé engin möguleiki á því að jafnrétti náist fyrir 2030. Jafnréttismál séu þó lengst komin á Norðurlöndunum. And in particular, Iceland has taken a huge step through the equal pay standard, the recognition of work of equal value, remunerating the work of women, recognizing unpaid care work and redistributing it, recognizing the role of men in contributing to that work and making it a legislative mandate. The equal pay standard and what Iceland is doing with it is it's no longer voluntary. This is the law. Með því sé Ísland orðið fyrirmynd annarra ríkja í jafnréttismálum. And through achieving this and taking the leadership on this, because Iceland is way advanced on this, but making that final shift and political leadership to ensure that you stay committed to this goal, I think Iceland can demonstrate that it can be done. Ný skilnaðarlög tóku gildi í Danmörku í vikunni en þeim ætlað að vernda börn og jafna rétt foreldra. Hjón þurfa nú að ljúka námskeiði til að lögskilnaður geti orðið. 15.000 pör skilja í Danmörku á hverju ári og deilumálum við skilnað hefur fjölgað síðustu ár. Þau bitna jafnan mest á börnum en samkvæmt nýju lögunum verða þarfir þeirra og réttindi sett í forgang. Þeir sem vilja skilja hefja nú allir ferlið í nýju fjölskylduréttarhúsi. Þar verður tekin afstaða til þess hversu mikla hjálp pörin þurfa og flokkunin byggist á umferðarljósunum.
Langflestir fara yfir á grænu en þeir sem eru ósammála til dæmis forræði fá ráðgjöf. En ef allt þrýtur og þar sem yfirvöld þurfa að grípa inn í til að tryggja velferð barna, fara mál fyrir fjölskylduréttin sem afgreiðir öll mál sem fjölskylduréttar húsið ræður ekki við. Námskeiðin hafa fallið í grýttan jarðveg hjá sumum sem finnst sérstakt að skylda fólk til að ljúka þeim. Línu er nýskilin og segir að námskeiðin hefðu hjálpað til í hennar tilviki. Du tvivl om hvordan du griber, du skal gribe det an. Hvad gør du? Det ved jeg sørme ikke lige, hvad jeg vil lige gøre her. Jeg ved virkelig ikke, om vi bare vil have grinet af det. Og så har vi tænkt, nå. Det giver alligevel et indtryk af, at vi skal lige tænke os om en ekstra gang med de her børn. Lige i starten, så kunne de jo slet ikke rigtig høre noget sådan tale sammen, uden de sådan kom op og skændes. Det har været mega hårdt at have sådan en modstander. Synet af dig kan gøre nok ved mig i forhold til, ej, det jeg kan simpelthen ikke bare ikke være ordentlig i dag. Og ráðherra málaflokksins segir fyrstu niðurstöðurnar góðar. Da vi ligesom så forskningsresultaterne, så gik der, var det sådan lidt en øjenåbner, det gik sådan lidt op for os, okay, det her er faktisk noget, der virker. Her der har vi jo valgt at stå på børnenes side og sige, set med skilsmissebørns briller, der er det vigtigt, at mor og far tager den her test. Hvis man virkelig synes, det er et ekstremt stort indgreb, så kan man bare bruge 5 minutter på det og ikke mere. Jeg tror på det. Jeg tror bare, at den skal have alt, hvad den kan trække. Þúsundir komu saman í nokkrum þýskum borgum í dag til að mótmæla hárri leigu í landinu. Í Berlín er talið að 6.000 manns hafi gengið í gegnum miðborgina og inn í Kreuzberg hverfið. Staðsetningin er engin tilviljun því fjárfestar hafa í auknum mæli keypt byggingar þar undanfarið með það markmiði að rífa þær og byggja nýjar með tilheyrandi hækkun á leiguverði. Þessari þróun er mótmælt og yfirskrift mótmælanna var leigu brjálæði. Þá var þess krafist að landsmenn fengju að greiða atkvæðum ákvarðanir stjórnvalda í leigumálum. Eigandi hvalaskoðunar fyrirtækis á Akureyri segir að fyrirhuga fiskeldi í Eyjafirði valdi sjónmengun og spilli fyrir hvalaskoðun. Falleg náttúra sé eitt af því sem fólk vilji sjá í siglingum fjörðin. Áformum fiskeldi í Eyjafirði vekja mismikla gleði. Hvalaskoðunar fyrirtæki eru uggandi yfir því og eigandi Keli Sítúrs gagnrýnir hvernig staðið er að málinu. Ég sé bara ekki einhvern veginn að samfélagi til dæmis sé eitthvað haft með í ráðum og mér finnst einhvern veginn eins og það sé verið að eiga taka auðlindirnar okkar hér og afhenda þær einhverjum peningamönnum erlendum, stórfyrirtækjum og troða á hagsmunaðalum í Eyjafirði. Þetta er ekki bara einhver nokkur kér hérna út á firði, þetta er stóriðja. Fyrirtæki Aqua Future undirbýr alltaf 20.000 tonna laxeldi í firðinum. Halldór segir að það sé miklu starra en fólk gerir sig grein fyrir. Áformað er að setja kvíar á 6 staði beggja vegna fjarðarins frá Akureyri út að Hjalteyri sem er siglingaleg hvalaskoðuna fyrirtækja inn og út úr Eyjafirði. Forsvarsmenn hvalaskoðuna fyrirtækja hafa áhyggjur af því að þetta mun hafa áhrif á siglingar þeirra og Halldór segir að af þessu verði mikil sjónmengun. Nú á sama tíma og það er verið að auglýsa upp Eyjafjörð sem náttúruparadís, taka beint flug erlendis frá og selja náttúru fjarðarins, þá á að planta einhverju stærsta fiskeldi Íslandssögunar í miðja náttúru Eyjafjörðar. Mér finnst bara hægri höndin ekki vita nákvæmlega hvað svo vinstri að gera. Sjómenn í Japan hafa fengið sér fullsatta af ágangi sæljóna sem bæði éta frá þeim sjávarfang og skemma fyrir þeim netin. Sæljónin ganga nú undir heitinu sjávarbófarnir. Sjófarendur í Hokkaido í norðurhluta Japans eru orðnir langþreyttir á baráttunni fiskinn í sjónum. Baráttuna heiga þeir við sæljón sem sjómönnunum þykir helst til þurftafrek þegar kemur að því að njóta sameiginlegra auðlinda hafsins. Masashi Aki hefur sótt sjóin í áratugi en nú er eftir litlu að slæjast. Sæljónin geta vegið alltaf því 1 tonn og þurfa hvert og 1 tugi kíló af sjávarfangi daglega til átu. En þau láta sig það ekki næja því þau naga líka net sjómannanna. Kannski þykir sæljónunum jafn lítið koma til veiða sjómannanna. Masashi segir sæljónun hafa kostað sig andvirði rúmra 3 milljóna króna. Sæljónun eru kölluð sjávarbófarnir í Hokkaido. Einungis má veiða örfá sæljón ár hvert á svæðinu því þau eru nálægt því að teljast til dýra í útrýmingarhættu. En sjávarbófarnir virðast kæra sig kollótta gagnrýni sjómannanna. Og það er víðar sem fulltrúar dýraríkisins valda usla.
Hið minnsta 25 kindur drápust eftir árásir dýrbíta í vesturhluta Jótlands í Danmörku í vikunni. Það er vissara að vara viðkvæma við myndunum sem hér fylgja. Det är något svineri. Alltså Finland får okej, men de där är skambigt så fruktligt så det är stora huller i dem och aj det är fan mycket jorden. Engin vitni voru að atburðinu men líklegast þykir að Úlfar hafi verið þarna á ferð. Jamen jeg afventer DNA indtil vi konkluderer endelig, men altså jeg vil sige indtil videre så er det formodentlig Úlfar der står bag angrebet. Úlfar eru ekki algengir í Danmörku og talið að einungis sárafáir slíkir séu þar í landi. Úrslit músíktilrauna ráðast í kvöldi í Norðurljósasal Hörpu. Þar er okkar fólk búið að koma sér fyrir skammt frá sviðinu. Hólfríður Dani, það er til mikils að vinna í kvöld, ekki satt? Já, mikið rétt. Hér eru 11 hljómsveitir sem etja kappi í kvöld og hjá mér Árni Matthíasson, formaður Dómnetar, sem búið að vera formaður Dómnetar bara í marga ára tugi. Já, Árni, hvað einkennir keppnina í ár? Aðal breytingin sem að sér núna þetta árun frá síðustu áratugum fjölbreytnin orðið miklu, miklu meiri. Það allir að spila alls konar. Og líka annað sem að má nefna að hljóðfaraleikur orðið betri, það allir miklu meiri tónlistaskólanám, miklu meiri æfingametri undirbúningur. Af hverju heldurðu að það sé? Það betra efnaðsástand, ég veit ekki. Nei, það sem sagt, það miklu algengar krakkafæri í tónlistaskóla. Það greinlega miklu meiri hvatning í því að spila og skapa og svo líka annað sem kemur inn í að núna öll tónlist aðgengileg allstaðar, ekki það sem áður var. Þannig að það mikil gróska í íslenska tónlistalífi? Það rosaleg gróska, við erum búin að sjá í kvöld, erum búin að sjá svona, fáað pop, við erum búin að sjá listapunk, mjög sérstaka söngkonu sem að spilaði ofboðslega spesmúsík, það var alveg argandi thrashmetalar alls konar í gangi. Takk fyrir þetta, Árni. Og það einmitt eitt af svona frægustu tónlistafólki í íslensku tónlistasögu sem hafa stigið sem fyrstu skrif hérna á músíktilraunum. Og hjá mér er sigurvegararnir frá því fyrra. Það eru hljómsveitin Ateria. Já, og hana skipa systurnar Ása og Eir Ólafsdóttir og Fönn Fannarsdóttir. Já, Ása, hvað þýðir, hverju breytti þetta fyrir ykkur að vinna keppnina í fyrra? Ég myndi heitir þetta Eir, en hérna, fríkjöðu Eir. Það breytti eiginlega bara öllu. Við hérna, höfðum eiginlega ekkert spilað neitt áður en við komum hingað. En svo höfum við spilað rosalega mikið síðan við unnum og fengið rosalega mikla reynslu, lært rosalega mikið. Og en mér sérstaklega svona snemma, við hefðum aldrei farið út í eins og að spila á Iceland Airwaves eða eitthvað þannig, ef við hefðum ekki tekið þátt. Frábært. Ása, hvernig sérðu svona framtíðina ykkar fyrir? Núna eftir þetta ár þá kannski bara reynum að halda svolítið okkar striki og bara reynum að æfa okkur og þróa okkur svolítið. Svo náttúrulega reynum að kannski gefa eitthvað út og spila mikið á tónleikunum. En hvaða svona ráð hafið þið eir til svona upprennandi tónlistafólks? Það er bara svona mitt að láta vaða, ekki dæma sig of mikið og ekki vera hrætt að gera einhver mistök af því að svona er lífið bara, það getur alltaf bætt sig. Einmitt það. Þeir sem að vilja fylgjast með úrslitunum geta horft og skipt yfir á RÚV 2. En við ætlum að enda þetta á smá músík. Tónlistinni í tiltektina því samtökin Hollvinir Tjarnarinnar stóðu fyrir árvissri tiltekt í Friðlandinu í Vatnsmýrinni við Norræna húsið í dag. Á hverju ári koma sjálfboðaliðar sama til vorhreinsunar í Vatnsmýrinni fyrstu helgina í apríl og nú gengu hátt í 30 manns mýrina og tíndu rusl, klyftu niður tré og komu afklippunum fyrir við Tjarnabakkan til að vernda fuglsunga frá ágangi ránfugla og til að minnka landbrot. Þetta er tíunda árið sem hópurinn tekur til hendinni. Ólafur K. Nielsen, formaður fuglaverndar, segir að það safnist alltaf nóg af rusli og því sé verkefnið ávallt verðugt.
Nýsköpunarfyrirtæki í Kína eru byrjuð að bjóða upp á sýningar sem vonir standa til að geti leyst flugeldasýningar af hólmi í framtíðinni. Í stað flugelda eru það ljósadrónar sem lýsa upp himinninn í ýmsum litum og lögun. Drónarnir eru forritaðir fyrirfram en undirbúningur fyrir eina svona sýningu tekur nokkrar vikur. Hver sýning er 12 mínútur eða jafnlengi og rafhlöðurnar endast. Og þá veðrinu, útlitir fyrir hæga austlæga átt á morgun og bjartviðri víðast hvar en heldur verður hvassara við suðurströndina. Hiti allvíða 3-8 stig en þó næturfrost í flestum landshlutum. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfregnir að loknum íþróttum. Og talandum þær, við skulum sjá hvað Einar Örn Jónsson er með íþróttum á eftir. Úrslitakeppni úrvalsdeildar kvenna í handbolta fór af stað í dag með tveimur leikjum. Fjölmörg Íslandsmót fóru fram vítt og breytt landið. Og í fyrsta sinn var haldið Íslandsmót í tölvuleiknum FIFA í dag. En það var helst í þessum fréttatíma að bandaríska rockhljómsveitin Slayer hefur stefnt tónlistarhátíðinni Secret Solstice fyrir að hlunnfara sig 16 milljónir króna. Reykjavíkurborg styrkir hátíðina og máli verður tekið fyrir í borgarráði í næstu viku. Ágreiningurinn að starfshóps á vegum félagsmálaráðherra kemur í veg fyrir að tillögur bætta stöðu öryrkja verði lagðar fram. 3 milljarðar eyrnamerktir verkefninu bíða úthlutunar. Samkvæmt nýjum skilnaðarlögum í Danmörku þurfa hjón að sækja námskeið áður en lögskilnaður getur orðið. Lögunum ætlað að tryggja velferð barna og jafnan rétt foreldra. Innleiðing jafnlaunavottunar á Íslandi er skýrt dæmi hvernig hægt væri að ná jafnrétti kynjanna í heiminum fyrir árið 2030. Þetta segir framkvæmdastjóri Jafnréttisstofnunar Sameinuðu þjóðanna. Og 11 hljómsveitir keppa í kvöld til úrslita í músíktilraunum í Hörpu. Þetta er í 37. sinn sem keppnin er haldin. Þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 og alltaf á rúv.is. Og það er rétt að minna tónlistarunnendur á að músíktilraunir eru í beinni útsendingu á Rúv 2 fram eftir kvöldi. Takk fyrir samfylgdina og njótið helgarinnar. Á Rúf í kvöld. Dr. Proktor og Prumputuftir er ævintýra og gamanmynd fyrir alla fjölskylduna sem byggð er á samnefndri metsölubók rithöfundarins Jón Nesbu. Norrænir bíódagar, Sappa, er dönsk gamanmynd 3.5.